ndagira ngo wumve ukuntu dutangiye. Won't you help to sing? Oh Bob Marley, These songs of freedom. wumve neza witonze. All I ever had. Oh Redemption song. Ubundi nakubwiye ngo uyu munsi kuri website nta Babylon mpashaka. Iyi ni filime y'ubwenge y'umwaka y'ubuzima bwa Bob Marley. Ku agasabanuye.com nimba uzi kuri Rasta utaragura abonema menya ngo turagusize nta murasta ukikurimo uri babisi. Nimba uzi kugifatana bya bintu ukaba utaragura abonema wumve hano Bob Marley yicaje abana be n'umugore kubaririmba yaririmbye indirimbo umugore wari umire. When you write that, indirimbo wiyanditse ryari all my life ubuzima bwanjye bwose. Redemption song Bob Marley avuga ati iyi ndirimbo nayanditse ubuzima bwanjye bwose. Iyi ni filime ishingiye ku bintu byabayeho. Muriteguye kwakira Bob Marley ndetse na Wailers abaturage iti cyane. it's a hit. Indirimbo ni hit. Reggae is the people music. Ati rego ubundi ni umuziki w'abantu. You know you're a superstar. Atari kurabizi kuri superstar Bob Marley. I am a superstar. Je nago ndi superstar. Je ndi Rasta. Eko yavugaga ati je nago ndi superstar. Je ndi Rasta. The music and the message. Atubundi kirazira abantu batandukanye umuziki n'ubutumwa. Umuziki n'ubutumwa ntago babigomba gutandukana. Niyo magambo Bob Marley yatangazaga. You see, reggae music. Urabona uno muziki wa reggae To unify the people. no muziki ukora kugira ngo wunga abantu babumwe. Bega no muziki wo kugira ngo urukundo rusakare mu bantu. Likes what you're saying. Ntago ariko abantu bose bakunda ibyo uvuga Bob Marley cyangwa suririmba. Ugomba kwirinda. Rabe. Fire! Bob Marley yararashwe uwo munsi. N'umugore bamurasa mu mutwe bita Marley. On December 3rd, 1976, hari muri 76 Bob Marley ngo urugo rwe rwatatswe n'abicanyi. Ku makuru n'ibyo bari kuvuga Bob Marley abyumva ari mu modoka ari kumwe n'abana be Ziggy Marley ngo uyu mu modoka. Don't worry about that. Birane mubigire ikibazo. Don't worry about that thing. About the thing. Nuko byatangiye kuririmbira abana babwira ati don't worry kuri ibi bintu by'amakuru muri kugenda byumva birangira avuyemo indirimbo. Yeah. About that thing. Kandi ubwo nyine yibaga hetse urabona kana bafite mu ntoki. Wabona Ziggy na babahungu be bandi bose. There's a war going on. Hari intambara iri kujya mbere. Bring peace. I can't even get peace. None ngo ninjye ugomba kugarura amahoro. Nanjye ubwanjye nta mahoro ndi kwiha. Ndabikora gute? Yabwiraga Rita Marley. We muntu wamwumvaga. Yeah. Ku bihumbi 7 byawe byonyine ukareba filime zose zisohoka muri uko kwezi. Ku agasabanuye.com. sometimes Rimwe na rimwe the messenger hari igihe biba ngombwa ko intumwa ihinduka ubutumwa. Hey! When you Rita Marley atarya biba ngombwa ko batuma gahinduka ubutumwa. dangerous. Yeah. But you're the only one who can unite the people. Ati Jamaica ari intambara ibibazo bikomeye cyane. Niweho wenyine Bob Marley ushobora gusubirayo ukongera igihugu kacyunga kikaba kimwe. Umuziki buri ugira akamaro gakomeye cyane cyane iyo ari umuziki nk'uyu Bob Marley yavugaga. Ati gutandukanya ubutumwa n'umuziki biragoye. Niyo mpamvu Bob Marley bamutabazaga ati ahantu hari amacakubiri cyangwa se igihugu cyacitsemo ibice. Ati niwe wenyine ushobora kuba wakunga abantu. Uriteguye Bob? Can't stop this message. Nta sasu na rimwe rishobora kuba ryahagarika ubutumwa mfite. Uwo ni Bob Marley niko yavugaga. Bagerageje kumurasa kenshi akavuga ati nta sasu na rimwe rishobora kuba ryahagarika ubutumwa mfite. Hey! Baby. And that time is no. Ati igihe cy'impinduka kandi ni iki ngiki. Ngabantu bumva indirimbo nk'izi ngizi ziri mu butumwa. Ubuntu ubuzima bwa Bob Marley ushobora kora kuzumva Bob Marley ukabona biracika mu kwa gatanu ro 11 ukabona ukavuga ati uyu muntu ni muntu ki. Gusa uyu mugabo umwe mu bantu bakoze amateka atarigeze akorwa n'undi muhanzi wese. Kandi waririmbaga urukundo. Aricyo kintu ashyira imbere avuga ati uyu muziki no kugira ngo abantu bunge ubumwe. Ushaka kumenya byinshi ku buzima bwa Bob Marley iyi filime ye ntago ugomba kuyicikwa. Ni ku agasabanuye.com ibihumbi 7 byonyine n'urugo ukareba filime z'ukwezi kose buri munsi dutaho filime z'ubwenge. Ku agasabanuye.com uburyo bwo kwishyura waba uri hose ku isi buraho hasi muri caption uraza kubireba. Ho waba uri hose ku isi wabasha kwishyura. Byakugora ukandikire WhatsApp iri hasi tukagufasha.